you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business. Y lo va a ver esa relación. ¿Ah? Marlon. ¿Quiere otro? ¿No? ¿No quiere otro no? Dale de ahí. Voy yo. Está bien. Re guapo. Ada kasar serak kita. Nah, bisa. Sokalah. Aku mau main. Arra. Main. Nah, betul kan? Torsiva también. La verga. Tú, man. Está grabando. Aquí se lo ve, aquí le está. ¡Oh! Bueno, ¿qué sale el toque quieres, verdad? A ver cómo sale. Ay, ya. A mí me da 3 elotes. Ok, ¿cuántos quieren total? ¿2 cada uno? 2, 4. ¿Cuánto crees, Oben? 2. Son 6. Yo me voy a llevar para la casa. 3 de ti, más 4, 7, 8, 9, A mí son 3. Aquí somos 6, 7, 8, 9, cabal. No. En tu mochila ahí. Compró un elote ahorita, lo pone a secar allá. Ya lo viene a secar. Una llave mortal. ¿No? No. Ahí va el carrito. Tiene una pinchita ahí, pegado ya. ¿Me ven? ¿No te fijé, Red? ¿What? ¿Te fijé también? Ah, ¿cómo me estás tratando, hombre? ¿Qué le ponemos? A mí solo mayonesa. Mayonesa, ni nada. Para llevar son, ¿no? Sí. ¿Para qué comer? Va. ¿Usted se puede llevar, no? No hay para comer. Me dé uno con todo y uno nada más así. Sí. Mayonesa ahí. ¿Usted solo mayonesa? Dos con mayonesa. Sí. A huevos. ¿Te traen, pues? Marlon, Es sal. sal. De joder. Quiero dos.
¿Tiene limón? Sí, ahí. Ok, a ver. Gracias. Ahí pagan, chef. Está hecho. Tortilla al rico. ¿Cuánto sería? ¿Todo? No, 2 elotes y un escaso. 5, 7. Le entró agua a la hielera. Sí, te va a mojar la hielera ahí adentro. Le va a entrar agua a la hielera. Ya le entró agua ya. Yo me le doy solo con sal. Oye, es pura agua rica. Echa 1, 2, 3, 5 echa yo él. 4 echa yo. Los elotes míos agarraron fuego. Se incendiaron los elotes. Mira el pelo, te coges. Una la agarré y ya te volvió. ¿Le das a la cama? Ahora no está caliente, ustedes ven, ¿verdad? Con salsa nomás. Este. De la base. No creo que están viejos. ¿Suena lo bien? Y es níquel. Llevarlo te casa. No tenés sal, llevarlo te casa. Ya, sala. Ya se mojó la cámara ya. Todo le encargo. Nada más con limón y sal. Una, y los otros dos con mayonesa y. ¿Qué cargador? Y sal se contó. Papá está arreglando ahí dentro. ¿Qué hicieron mi... No, barbecue. ¿Usted no sabe qué día se quite la lluvia? Mañana no va a llover. No, ya. Sábado y domingo. Oh. Domingo va a llover. Sí, porque supuestamente antier iba a llover también. Estaba lamentando haber perdido su día. Para él, ¿verdad? Que no todas las semanas. Apenada, Ya, no me trabajo, ¿tenemos salsa? Una nada más limón. A las dos, otras dos sí. Póngale de todo.
En vez de eso me voy a llevar no, sí voy a agarrar una soda. Ok, voy a agarrar una soda acá. ¿De qué querés, Martín? No jodas. De ese mismo. Como una masa ahí. ¿Ah? Que le cobra ahí, hombre. No se eche. Tío, nunca me... Dos. Ya lo cobré, me cobró. ¿De cuánto? ¿Dos? ¿Va? ¿Vale? ¿Son dos? Son dos, va. Híjole, se me cayó el pisto. Gracias, primo. Y se me cayó. Aguas, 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 aguas. Vale. Vaya. A su madre. Ya no miraba de la lluvia, man. Una tortilla. Tortilla. Recta las patas. Perezosa. Ahí está la. Está lloviendo agua, diga. Martín, el tapate solo. No mames, cabrón, me tapó todo. ¿Ves que yo pedí una máquina? No, bien, bueno, solo sí. Digo yo, no sé. Oye, ¿por qué te cobró 7 a vos y a mí nomás 10 y yo pedí 3? ¿Ya le curó? ¿Va? ¿Ya le curó? Pues yo pedí 3, el otro. ¿Va? Son 8, más 2 las horas, no acaban 9. Acaban 10. ¿Cómo te digo que a ti la señora? ¿Ah? No, Puta, ahora hay que dormir aquí, muchachos. Llama un taxi que debe quedar hasta aquí. A ver. Ya que va la bicicleta ya, Malaya no se va mojando. No se va mojando. ¿Dónde, hijo de puta, gracias, está legal aquí? Martín. ya no graba bien porque ya se me mojó la capa. Ya está frío, muchachos. Ay, puta. ¿Entré al baño? ¿Entré al baño? Mojado, está rejado. Ahora ya no hay cámara. Día a día llegan unos a lavar. Ajá. ¿Va? Pero no llegan temprano. ¿No? Como por la tarde. Viene la lluvia. Date tus ponchos, te quedas aquí. Llega a tu casa, llega a tu casa, mira, echar los ponchos para quitarme allá.
No manches, Martín, esa huella. Pinche ma- No manches, Martín, esa huella. Pinche ma- Neta, Martín, ¿hasta dónde va? Hola, Martín. Se fue la pura mía. Decirle a la Martín.
¿Ves? Tu-